faasalalauga o le Leitio Foni, Pulega Apia i Sisifo, o le Matagaluega Apia, e pea ia i Vaakapu ma Vaakapu ia, sa ma faiga Samoa, tulou i le paia faaleaganuu, paia faale-Ekalesia, paia faale-Malo. Tulou foi ou papa-sa e le aea, e oo i ai sa matou faamatalaga pe leai, o paia lava e tumau e oo i le faavavau. Ua faaaogaina lenei avanoa i lau sila maimoa mai Samoa, lea ua tu le faila, le alofaiva o le Agaiutupu, le afioga i le Agaiutupu ma le Falefa o le Aiga Sa Lemalama mo le fausiaina o lenei galuega tele. Tele tausaga, tele foi le saofaiga a tama na ui mai ai i lenei fale. Ia ua manatu le tama ma le aufaigaluega ua le saogalemu mo lona toe faaaogaina. Ia, o le ala lea o le lagavale o le leo i lenei vaega o le tausaga. Matou tatalo le matou valuvalusia ma faatoga mamate, lou aao mafola tau seleni aua le faamoemoe o le Pulega. Ia ona silafia i upu o le atunuu i galuega tetele faapenei, ia leaga ia tupu e kamatasila e atu foi le taufalemau ina le tau le faamoemoe o lenei Pulega. Tatalo atu ai i paaga o le Talalelei, o alo ma fanau o lenei Pulega, Samoa ma atunuu mamao, paolo foi e malu ai le Pulega Apia i Sisifo. Uu mai lou tauau seia o tatou tausoa lenei faamoemoe, ia, mo le viiga lava o le Atua. O le a lava e te maau i ai, o lou agalelei, matou talia ma le loto e faafetai. Faamoemoe o le Leitio Foni, Pulega Apia Sisifo e faia i le hall Maluafou i le aso 25 Ianuari le vaiaso gafua nei i le itula e 9 i le taeao. Ia, e te susu mai, tala mai aao ma afio mai, o le a lava lau faasoa o le a talia ma le loto e faafetai. Moomooga lava ma le tatalo, Iakopo o le a toe foi le agelu i le lagi, ou te le tuua lava oe e te alu seia e faalua mai o manuia. O le matou tatalo lea, momoli ai le soifua ma le ola i lena vaiaso. Tatou auai faatasi, Kolisi o Maluafou, ia, usia ai laugāau ma le faaaloalo. O le matou tatalo lea ma le faaoloolomaau i lenei vaega o le tausaga. Momoli ai o moomooga alofa ma alofaaga o le susuga i le toeaina ma le tina o le pulega, le aufaigaluega ma le pulega, maua se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. E mo le silafia, o le a faailoa atu numera o telefoni, numera o tusitupe, pe a le mafai ona maua se avanoa i le Aso Toonai, ia, e malu ai lou maau ma le agalelei. Faia lenei talosaga i le ava lava ma le faaaloalo. Soifua. Alofa mai.